soleil couchant. Merveilleux tableau que la vue découvre à la pensée. J'aime les soirs sereins et beaux. J'aime les soirs, soit qu'il dort au fond des antiques manoirs, ensevelis dans les feuillages, soit que la brume au loin s'allonge en banc de feu, soit que mille rayons brisent dans un ciel bleu des archipels de nuages. Ah, regardez le ciel, sans nuages mouvants, amoncelés là-haut sous le souffle des vents, groupent leurs formes inconnues. Sous leur flot par moments flamboie un pâle éclair, comme si tout à coup quelque géant de l'air tirait son glaive dans les nues. Le soleil, à travers leurs ombres, brille encore. Tantôt fait, à l'égal des larges dômes d'or, luire le toit d'une chaumière, ou dispute au brouillard les vagues horizons, ou découpe, en tombant sur les sombres gazons, comme de grands lacs de lumière. Puis voilà qu'on croit voir, dans le ciel balayé, prendre un grand crocodile au dos large et rayé, aux trois rangs de dents acérées. Sous son ventre plombé glisse un rayon du soir, son nuage ardent luise sous son flanc noir, comme des écailles dorées. Puis se dresse un palais, puis l'air tremble et tout fuit. Édifice effrayant des nuages détruits s'écroule en ruines pressées. Il jonche au loin le ciel et ses cônes vermeils pendent la pointe en bas sur nos têtes, pareils à des montagnes renversées. Ces nuages de plomb, d'or, de cuivre, de fer, où l'ouragan, la trombe et la foudre et l'enfer dorment avec de sourds murmures. C'est Dieu qui les suspend en foule aux cieux profonds, comme un guerrier qui pend aux poutres des plafonds, ces retentissantes armures. Tout s'en va. Soleil d'en haut précipité, comme un globe d'airain qui, rouge, est rejeté dans les fournaises remuées, en tombant sur l'or flot que son choc désunit fait en flocons de feu jaillir jusqu'au zénith l'ardente écume des nuées. Ah, contempler le ciel, et dès que fuit le jour, en tout temps, en tout lieu, d'un ineffable amour, regarder à travers ses voiles. Un mystère est au fond de leur grave beauté. L'hiver, quand ils sont noirs comme un linceul. L'été, quand la nuit les brode d'étoiles. Le jour s'enfuit des cieux. Sous leur transparent voile, de moment en moment se hasarde une étoile. La nuit, pas à pas, monte au trône obscur des soirs. Un coin du ciel est brun, l'autre lutte avec l'ombre, et déjà, succédant au couchant rouge et sombre, le crépuscule gris meurt sur les coteaux noirs. Et là-bas, allumant ses vitres étoilées, avec sa cathédrale aux flèches dentelées, les tours de son palais, les tours de sa prison, avec ses hauts clochers, sa bastille obscurcie, posée au bord du ciel comme une longue scie, la ville où mille toits découpe l'horizon. Ah, qui m'emportera sur quelque tour sublime, toute la cité sous moi s'ouvre comme un abîme. Que j'entende, écoutant la ville où nous rampons, mourir sa vaste voix qui semble un cri de veuve, et qui, le jour, gémit plus haut que le grand fleuve irrité luttant contre les ponts. Que je vois, à mes yeux en fuyant Paris, les étoiles des chars se croiser dans les rues, et serpenter le peuple en les trois carrefours, et tarir la fumée au bout des cheminées,
et glissant sur l'offrande des maisons blasonnées, sans clarté naître, luire et passer tour à tour. Que la vieille cité, devant moi, sur sa couche, s'étende, qu'un soupir s'échappe de sa bouche, comme si de fatigue on l'entendait gémir, que, veillant seul, debout sur son front que je foule, avec une bruissure de sueur et de foule, je regarde à mes pieds la géante dormir. Plus loin, allons plus loin. Au feu du couchant sombre, j'aime à voir dans les champs croître et marcher mon ombre. Et puis, la ville est là. Je l'entends, je la vois. Pour que j'écoute en paix ce que dit ma pensée, ce Paris à la voix cassée bourdonne encore trop près de moi. Je veux fuir assez loin pour qu'un buisson me cache ce brouillard que son front porte comme un panache, ces nuages éternels sur ses tours arrêtés. Pour que du moucheron qui bruit et qui passe, l'humble et grêle murmure efface la grande voix de la cité. Sur des ailes, dans les nues. Laissez-moi fuir. Laissez-moi fuir. Loin des régions inconnues, c'est assez rêver et languir. Laissez-moi fuir vers d'autres mondes. C'est assez, dans les nuits profondes, suivre un phare, chercher un mot. C'est assez de songes et de doutes. Cette voix que d'en bas j'écoute, peut-être on l'entend mieux là-haut. Allons, des ailes ou des voiles, allons, un vaisseau tout armé. Je veux voir les autres étoiles et la croix du sud enflammée. Peut-être dans cette autre terre retrouve-t-on la clé du mystère cachée sous l'ordre universel. Et peut-être au fil de la lyre est-il plus facile de lire dans cette autre page du ciel. Quelquefois, sous les plis des nuages trompeurs, loin dans l'air, à travers les brèches des vapeurs, par le vent du soir remué, derrière les derniers brouillards, plus loin encore, apparaissent soudain les 1000 étages d'or d'un édifice de nuée. Et l'œil épouvanté, par-delà tous nos cieux, sur une île de l'air au vol audacieux, dans les terres libres aventurées, l'œil croit voir jusqu'au ciel monter, monter toujours, avec ses escaliers, ses ponts, ses grandes tours, quelques Babel démesurés. Le soleil s'est couché ce soir dans les nuées. Demain viendra l'orage, et le soir, et la nuit. Puis l'aube, et ses clartés de vapeurs obstruées. Puis les nuits, puis les jours, pas du temps qui s'enfuit. Tous ces jours passeront, ils passeront en foule, sur la face des mers, sur la face des monts, sur les fleuves d'argent, sur les forêts où roulent
comme un hymne confus des morts que nous aimons. Et la face des eaux et le front des montagnes, ridés et non vieillis, et les bois toujours verts s'iront rajeunissant. Le fleuve des campagnes prendra sans cesse au mont le flot qu'il donne aux mers. Mais moi, sous chaque jour courbant plus bas ma tête, je passe et, refroidi sous ce soleil joyeux, je m'en irai bientôt au milieu de la fête, sans que rien manque au monde, immense et radieux.